Pamiarsa, budidaya nyawan madu rauh mangkin sampun dados silih tunggil bisnis sane pastika. Kawigunannyane taler kakantenang becik anggen kesehatan, napi malih rasannyane kasenengin krama sane ngawinang madu puniki akeh kadautin krama. Madu nyawan sane madue akeh kawigunan, silih tunggil kawigunan ngajeng madu anggen nyaga daya tahan tubuh. Ring sajeroning proses ngasilang madu kantos mupu punika wantah anutin soroh nyawan. Kawentenan siki koloni madu punika sampun prasida kapanen antuk soroh Heterotrigona itama, selanturnyane soroh nyawan Tetragonula laeviceps. Madu sida kapanen yening sampun 2 kantos 3 sasih. Proses nyawan punika ngasilang madu ngawit saking ngruruh nektar, nglantur proses dehidrasi raris ngirangin kawentenan kadar air. Selanturnyane kasimpen antuk nutup sel madu, mangda madu nenten digelis rusak. Di sini kita budidaya tiga jenis madu lebah. Lebah yang pertama adalah lebah laeviceps, lebah yang kedua lebah itama, lebah yang ketiga adalah Apis cerana. Nah, di mana lebah laeviceps itu akan menghasilkan madu, istilah Balinya itu disebut dengan madu kela-kela. Madu kela-kela lokal, di mana madunya akan bercampur dengan bee pollen karena sistem panennya memakai sistem peras, itu yang laeviceps. Nah, sedangkan madu yang lebah jenis itama itu sistem panennya menggunakan sistem sedot. Nah, sehingga madunya lebih jernih saat dipanen. Sedangkan yang ketiga adalah madu lebah apis. Nah, lebah apis istilah Balinya disebut dengan madu nyawan, itu cenderung rasanya manis. Ring sajeroning mertenin nyawan inucap muatang antuk nguratiang karesikan kandang nyawan saking hama sane sida mawasana ring kualitas madu sane kaasilang. Gung Istri, Bali TV.